tu n'avais plus jamais à t'inquiéter de ce qui se retrouve dans tes gouttières? Chaque année, les feuilles tombent et les gouttières se bouchent. Vous êtes propriétaire et vous avez des arbres près de la maison, il existe une solution permanente. Chez FX Signature, on installe un grillage avec pare-feuille intégré à l'Urex. Un produit québécois en aluminium, ultra durable et qui empêche les débris d'entrer dans votre gouttière. Un produit garanti à vie par le fabricant. Tu l'installes une fois et tu n'y repenses plus jamais. Même avec les hivers québécois, il offre une solidité incomparable, ce qui protège le système contre le poids de la neige et de la glace. Empêche la déformation due au gel-dégel. Tes gouttières ne seront plus jamais bouchées. Réserve ta place dès maintenant en remplissant le formulaire pour obtenir une soumission avec grillage inclus.